Ata baroe ilée. Walimal. Walimal ayah nèk. Uyueb nyan, meunyoe nèk sampoe u ateueh, uyueb nyan hana kira geupeugah perbandingan jih untuk mengatur harta aneuk yatim, meunyoe ayah ngon nèk leubeh teliti. Sedangkan uyueb, soe uyueb? Apa, adék, ya? Nyan bak cari jodoh nyang ahli. Mengatur harta hana ahli. Oh, hana lé ayah dan nèk, nyan icén keupada wali am, ya. Wali am, wali am KUA nyan inoe. Dan teukeudi KUA nyan pih hana geukalon lam gampông nyan soe nyang saleh. Sulaha balad. Kon teupat deuh. Ôm cukôp saleh kon teupat. Ladôm ureuëng lagée mi nyan. Meunyoe dikeue teuh, teungeut keudroe geuh, meulikot. Mi nyan kan meulikot ka iteugoe maju. Kon eungkôt icok pangam-pangam dulu. Pai teubiet makam keudua. Makam pertama syarat sah mutlak. Hana geukalon soe peubuet, peue di badal dan sebagainya, dan ditamong dalam sah mutlak aneuk miet baroe. Aneuk miet ureuëng pungo, aneuk miet ka mumayyiz dan gohlom mumayyiz. Tata cara hana ulang lé, ka lheueh baroe. Dan teukeudi na keuluwarga eunteuk geuba aneuk watée haji atawa umrah, nyan ka jeuet neupeurunoe, meunyoe jeuet. Meuhana neupeuingat mantong, nyan neumé aneuk miet payah neujak meurunoe ilée. Nyang bahaya that adalah geumé watée tawaf jih pakai pampers, ka na najih dalam. Nyan ureuëng tanyoe hana geupike sapeue, kareuna ka na pampers, asai bék keunong bajée geuh nyan meunan sang. Nyan hana tabeuet kan lagée nyan. Lagée ureuëng mén, ka na Softex nyan dua jih tapi payah lôn pike lé butakheun. Kareuna ka tadroe teuh, meunyoe tadroe teuh bagaih teuingat, geupike jeuet piôh dalam masjid kareuna hana kuto masjid. Nyan teupleueh ata nyan deungon beuet. Alhamdulillah, geutanyoe ka rhoh lam ureuëng beuet. Makam keudua, Ho ka. Fi sihhatil mubasyarati binafsihi istiqlalan. Membicarakan tentang syarat haji dan umrah sah mengerjakan sendiri, tidak diatur oleh orang lain. Karena bak surah aneuk miet baroe, meunyoe ka manyét kan keudroe ipeubuet, tapi dipimpin oleh wali. Nyoe kan hana bicara pembimbing. Oh, dalam pelaksanaan ibadat umrah haji yang diba di travel nyan kan bimbing lagée bimbing aneuk miet. Peubuet istiqlal masing-masing, cuma arahan. Ha, watée ka trok bak teumpat tawaf, geupeuingat mantong. Nyoe neujak aju saat ideh mulai na garis start. Kamoe istilah garis coklat. Nyoe Ka'bah. Nyoe hai? Ka'bah. Sagoe Ka'bah peuet boh saban lagée nyoe. Nyoe hinoe. Teumpat iduek Hajarul Aswad. Mulai tawaf hinoe, na garéh jameun. Jinoe ipinah garéh, ipeuduek bola neon ideh saboh. Bola neon teudong. Nyang keuhinan tanda mulai nyang keuhinan arahan daripada pemimpin ataupun Ureuëng nyang ditunyok lé travel untuk membimbing. Tapi geupeubuet keudroe nyan sagai dipeuingat. Dipeuingat sagai teuk nyoe bèk paléng-paléng neujak aju beuteupat neuseutôt ureuëng jak. Jadi, peue jadi? Jak u Sigleh. Istiqlal. Nyang hana istiqlal baroe, aneuk miet gohlom mumayyiz, adakala ka mumayyiz nyan deuh beuleueh. Walaupun peubuet keudroe nyoe lheueh. Di meunan istiqlal peubuet haji mandiri nyan kana terjemah. Istiqlal mandi kon bank. Teuka jak bak bank tu. Syaratnya Islam dan waktu lagèe baroe. Padum? 2 buleuen 9 uroe. Tamyiz, hana rôh aneuk miet keunoe. Aneuk miet nyang gohlom mumayyiz. Meunyoe ka mumayyiz, tamyiz ikira walaupun geudampingi oleh wali. Walau sabiyan, walaupun nyang ka tamyiz nyan mantong geukira aneuk miet, tapi awaknyan bi idzni walihi, dipeubuet aneuk miet haji, peubuet haji lé aneuk miet deungon idhin wali. Nyang berarti meunyoe ka jeuet keu peuleueh jeuet cit. Nyan tergantung kiban kondisi aneuk miet menurut hasil nyang ka geupeurunoe oleh wali. Ataupun budak, termasuk dalam makam nyang keudua, lamiet. Dan tetapi tidak jatuhlah ibadat haji untuk keduanya, rakek dan sabi, untuk kewajiban dalam agama Islam ataupun rukun Islam, kecuali apabila balek bak surah aneuk miet, merdeka bak surah lamiet sebelum wukuf. Ya. Jadi aneuk miet taba nyan han glah keu rukun Islam, meunan cit lamiet. Sah jipeubuet dan na phala, tapi rukun Islam hana lom gugur. Kecuali goh trok bak watèe wukuf ka sempurna awaknyan, deungon arti aneuk miet ka balek, lamiet ka merdeka. Dan jikalau ada keduanya, rakek dan sabi itu, sa'i keduanya sesudah tawaf kudum, maka tidak boleh tidak dari ulangi sa'i. Nyoe gura bacut, kan gohlom geupeugah rukun haji sa'i. Ha, nyang keumeunan tabeuet. Tapeugah di inoe, salah satu rukun haji dan umrah nyang akan geupeugah ukeue teuk sa'i. Teumpat sa'i na dua, nyang peunteng beulheueh tawaf. Jeuet lheueh tawaf ifadah, jeuet lheueh tawaf kudum. Sidroe ureuëng geucok haji ifrad. Peue haji ifrad? Awai peubuet haji dudoe umrah. Meunyoe awai umrah dudoe haji cuma tok. Nyoe teukeudi nyan. Aneuk miet, lamiet dicok haji ifrad, lheueh ditawaf kudum, kareuna nyang na tawaf kudum bak ureuëng cok haji ifrad, selamat datang, bertemu dengan Ka'bah. Meunyoe haji tamattu hana, karena gobnyan begitu masuk Masjidil Haram di depan Ka'bah, ada tugas yang lain, tawaf ifadah, tawaf rukun umrah, hana tawaf kehormatan. Meunyoe ureuëng cok haji ifrad gohlom trok masa tawaf rukun, karena tawaf rukun lheueh wukuf. Wukuf gohlom. Nyan ureuëng cok haji ifrad, kon ureuëng cok, awak bunoe. Lamiet atau aneuk miet dicok haji ifrad, Lheueh tawaf kudum disa'i laju, kareuna ka jeuet sa'i, nyang han jeuet tawaf ifadah. Tawaf ifadah han jeuet, tawaf rukun han jeuet, meunyoe gohlom lheueh wukuf. Nyoe disa'i, nyan awaknyan dua teukeudi yoh gohlom wukuf ka sempurna, lamiet ka meurdehka, aneuk miet ka trok umu, kan ka jeuet keu haji Islam, nyan sa'i nyang ka ipeubuet lheueh tawaf kudum payah sa'i sigoe teuk lheueh tawaf ifadah. Atau peugah lé nyang ka habéh, ka habéh cara peugah. Tinggai fahimtum ngon hana fahimtum. Hana fahimtum, kana fala, hana peue. Bèk teungeut tapi. Teungeut na sipala. Jeuet, jeuet, hana peue-peue. Dan bermula misil wukuf itu tawaf umrah. Bunoe meunyoe jipeubuet haji kan yoh gohlom wukuf, trok umu aneuk miet ataupun meurdehka lamiet. Nyoe ijak umrah. Aneuk miet ijak umrah, lamiet ijak umrah. Geukira umrah jih keu rukun Islam, beuseumpurna sigohlom tawaf umrah. Berarti watèe di ihram mantong aneuk miet, mantong lamiet, trok u Meukah, tamong Masjidil Haram, keuneuk tawaf, trok umu aneuk miet, meurdehka lamiet, nyan umrah nyan ka jeuet keu umrah rukun Islam. Nyoe gura bacut. Geutanyoe watèe taphai rukun Islam hana meuceuka umrah. Hana kan? Ha, haji, manistata'a ilaihi sabila. Nyan na payah lôn surah ilom hinan. Tapi keunong awak travel baki. Nyoe surah lôn, ijak lagèe na droe soe nyang dong hinan theun tapi. Pakon hana geuceukeut umrah dalam hitongan rukun Islam? Karena wajib umrah kon istiqlalan tapi tab'an. Kapan sanggup berhaji, tatkala itu kerjakan umrah. Bahkan watèe sibuleuen leubeh. Tapi sayang, manusia kebanyakan tidak melaksanakan umrah berulang kali, cuma tiduran saja di sana. Jadi, peubloe tanoh nyoe jaéh Meukah. Nyoe bèk na ukeue awak droeneuh watèe na raseuki ka neujak meuhan, hék lôn mantong peugah, cuma ilôn na phala hék nyoe, idroen ka keu lagèe peue. Ileumèe ka na lah, tetapi hana neuamalkan. Sedangkan tujuan mencari ilmu untuk amal keudroe ilèe, peugadôh jahé bak droe, amal ilmu nyang ka na, kemudian tapeugadôh jahé bak ureueng laén. Brat tindakan. Wa kullu man bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubbadil wasan. Bèk neupike ringan. Tiap-tiap siman, roh inong, roh agam, roh barangkasoe mantong lam man nyang itamong. Bi ilmihi lam ya'malan, tidak beramal menurut ilmunya, mu'adzab, dapat siksaan qabla ubbadil wasan, sigohlom ureueng seumah patong. Jadi, awai geutanyoe nyang ka na ileumèe hana taamai, geucok-cok lam nuraka lé Allah Taala. Awak seumah patong mantong antri. Jeuet meunan? Budaya inoe, budaya ureueng kapu, cok bu bak catering pi antri. Jak bak keudè kupi pi antri, ya. Ka lagèe nyan. Ka habéh makam nyang keudua. Makam nyang keulhèe, sihatul mandur, ureueng meukaôi. Meukaôi umrah, meukaôi haji. Na payah lôn ulang lom. Karena buet wajéb pada dasarnya kan han sah meukaôi. Nyang definisi meukaôi tapeuwajéb ateueh geutanyoe sesuatu nyang hana geupeuwajéb lé syarak. Nyang ka geupeuwajéb lé syarak, seumayang puasa, seumayang wajéb, seumayang limong, puasa Ramadhan, haji kali pertama, han sah meukaôi. Tapi di bidang haji ka geukecuali. Buet wajéb han sah meukaôi keucuali haji. Kiban sah kaôi, ingat ata nyang ka lheueh tabeuet. Seubeunarnya wajéb haji alat tarakhi. Ka sanggob jeuet hana tajak ilée, tapi beumeurumpok jak, nyan kunci payah peugah. Han rumpok jak nyata pasék di akhé thon imkan. Han jeuet lé tarakhi meunyoe ka teumeukaôi. Thon ukeue wajéb jak laju. Cuma jinoe tanyoe peraturan negara meukaleueng nyan hana kekuasaan di pih geutanyoe. Berarti meunyoe ka siap dumpeue rot peue ikheun roh nyan? Atra nyan laju, atra nyan, ha, rupa atra nyan. Rot han leupah karena kuota, ha, ka beutôi, nyoe kuota, bék salah baréh lom. Hana meurumpok kuota lom. Nyan hana istita'ah menurut jalur negara. Na geutaklif jak keudroe amai Hizbul Bahar nyan, jeuet jak ateueh laôt hana. Na geutaklif beujeuet geutanyoe keu aulia nak jeuet saboh langkah ka trok u Meukah hana. Istita'ah secara lumrah. Ya, meunyoe terhalang dengan kuota nyan, berarti gohlom istita'ah. Jeuet ka iplueng keunan lé. Ho ka, sihatul mandur. Sah meukaôi. Kiban cara? Syaratnya sah meukaôi Islam, taklif, baligh dan berakal. Maka sah meukaôi daripada rakek, karena hana geusyarat merdeka. Geusyarat baligh dan berakal, Islam, lamiet jeuet meukaôi. Pajan ijak meunyoe lamiet, wa yakunu fi dhimmatihi, dan ada haji nyang ka dimeukaôi lé lamiet dalam dhimmah. Nan ingat, surah lam dhimmah, preh merdeka. Karena takluk sesuatu dalam tanggongan lamiet, na ateueh raqabah, na lam dhimmah. Meunyoe lam dhimmah, preh merdeka. Ka merdeka singoh, ka na ngon jak, ka wajéb jak laju, hanjeuet takhir. Nyan di lamiet. Meunyoe ureuëng merdeka, hana peugah lé. Karena itamong keudroe bak syarat Islam dan taklif. Nyang geupeugah lamiet mantong. Karena na beda meunyoe lamiet hana jak aju jih. Karena hana lom sanggob jih atra gob, droe-droe atra gob. Singoh watée ka merdeka, nyan geukalon teuk ka istita'ah, hanjeuet lé takhir. Harus berangkat segera. Maka nyang keupeuet, haji jeuet keu rukon Islam. Syarat haji jeuet keu rukon Islam, watée nyata nyang galeuh 2 buleuen 9 uroe, Islam, taklif, merdeka. Maka meumadalah demikian keu haji Islam daripada fakir. Nyan, hana geusyarat kaya sabab ureuëng fakir tapi ka istita'ah. Istita'ah hana musti ngon le péng ibai gob. Adakala gobnyan ka trok tingkat aulia saboh langkah sagai. Ka gadôh hana lé gampông. Seumayang Jumaat idéh kadang. Ya. La min saghirin. Hanjeuet keu rukon Islam daripada kanak dan rakek. Ka mamara, siat kan ka lheueh geupeugah, aneuëk miet dan rakek sah dipeubuet. Hana sah keu rukon Islam, keucuali, ya, artinya, siat nyoe, meunyoe haji yôh gohlom wukuf ka balek ka merdeka, meunyoe umrah gohlom tawaf umrah, tawaf rukon umrah ka merdeka ataupun ka balek. Nyoe nyang pertanyaan sering muncul di pengajian-pengajian lôn di luwa, karena jinoe ka le that péng sabu Sabu dan na teungku nyoe nyang gura hai pike lôn geutueng. Hai. Na teungku bahkan alumni geutanyoe. Udeb ka cukup kaya, cukup mewah. Ureuëng jipantau. Rupanya awaknyan mandum ngon geuh. Meurasa na khauri, na salam-salaman, tapi hana amplop meusaboh lôn, hana peue-peue. Meuri cit. Meuri awak sabu-sabu. Nyan kiban nyoe pat. Dan kalau berhaji atau berumrah ia seseorang dengan harta haram, asa, maksiat, wa saqata fardhu, gugur peureulée. Ka jeuet keu haji Islam. Ha, kan, kalau lôn surah-surah kan beda-beda jih, laén-laén. Di segi péng hareuem tapakai maksiat. Trok keudeh seb syarat dan rukon, baik haji atau umrah sah, dan meunyoe phon tajak jeuet keu rukon Islam. Selesai. Nyoe hana meudaleh lé beuh. Hana meudaleh lé ka meutuléh. Bèk enteuk ôn peugah keu ikei surah Abu Bèk. Nihayatuz Zain. Ha. Nyan kon nan ureuëng beuh. Hai. Nihayatuz Zain kon Zainul Abidin nyan ureuëng. Teungku Den mantong neukheun. Basa Aceh Teungku Den. Nyan surah Teungku Den. Maka nyang keulimong wajéb. Haji wajéb. Hana meukaôi, hana sapeue. Syaratnya barang yang telah disebutkan selain waktu beserta istita'ah. Nyang kalon peubuet ka wajéb haji watée nyan ataupun likot Islam, taklif, oh, roka. Merdeka, hana si watée bunoe. Nyan ka mengarah khitab wajéb. Wa hiya nau'ani, dan wajib haji dua macam. Yang pertama, kesanggupan dengan sendirinya. Hana dibantu lé gob, hana sapeue, droe gobnyan ka sanggup untuk berhaji. Han pasti kesanggupan kecuali dengan tujuh perkara. Salah satu dari tujuh ada beulanja dalam perjalanan lagée bekal, balum bekal, sanggup berjalan ke Mekah dan sanggup kembali dari Mekah ke tanah airnya, walaupun tidak ada keluarga dan syedara di sana. Ya. Sidroe ureuëng kana bekal untuk berangkat, nyan kana syarat pertama untuk wajib haji. Watée tapeubasa Aceh mantong, teuh-teuh ureuëng nyang ka wajéb haji u ateueh, nyoe hana bicara tata cara peulaksanaan. Ka keunong khitab, karena wajéb nyoe salah satu daripada hukum nyang limong. Oh geupeugah definisi khitabullah al-muta'alliqu bi af'alil mukallafin, pernyataan Allah nyang keunong di ateueh ureuëng mukallaf, nyan hukum. Nyan hukum nyang hinoe wajéb haji. Soe-soe nyang ka wajéb haji, nyang meunan mantong. Hana bicara tata cara peulaksanaan bunoe. Soe-soe ureuëng nyang ka wajéb haji u ateueh gobnyan. Beuna tujoh peukara. Nyang peurtama, kana beulanja untuk beurangkat u Meukah. Sanggob beurangkat. Sanggob woe, kareuna han jitinggai idéh. Tinggai idéh ilée teuh. Dan nyan peuraturan nanggroe gob. Dan ingat, soe gét tawoe lheueh peubuet haji ngon tadom hidéh gét tawoe. Meunyoe tadom hidéh, Ka'bah nyan tabeue lam jiwa geutanyoe hari demi hari. Ka sabe idéh. Nyoe dayah laén teuk nyoe. Bèk teuk cok surah jak u haji, i dayah gét tawoe siat, bèk meunan. Keumuliaan Ka'bah tabeue meunyoe ka treb idéh. Hana teurasa lé. Keudali lagée geupeugah lam kitab ka lôn rasai. Phon takalon Ka'bah teuklik dan lagée-lagée geutanyoe hana lé, ka ruroh teuh. Rurôh lam phon. Turôh kulat deh. Awak droeneuh lam phon, na kulat raya-raya. Kamoe sipak, oh sipak anco, ya. Nyang meunan perasaan badan geutanyoe di keu Ka'bah, permulaan. Nyoe ka kayém tajak, saban lagée takalon beuton nyan je. Nah, nyang keujeuet hana gét lheueh haji tadom hideh, kecuali dom hideh na urusan laén. Tanyoe carông meukat peugét mi Aceh, ha. Hideh gohlom na. Nyoe nyang na rencana bisnis, tertuju pernyataan Allah untuk wajib haji, yang pertama, na bekal. Nyoe inoe peue bekal, ha? Bekai cit. Nyang kon bekal buah. Dan sanggup datang dan pulang. Hana saboh na, hana syarat. Kan dum ureuëng jak haji hana saboh na deh. Jadi hana syarat beuna keluarga hideh atau saudara. Yang penting na bekal dan sanggup pergi dan pulang. PP, PP penting, eh? PP. Pergi pulang. Yang kedua, ada kendaraan, bék lheueh na péng, hana kendaraan ngon tajak, hana geutaklif, geuberatkan geutanyoe jak ngon tapak. Rahilah nyoe teumasok itangen. Karena jinoe kan kana ureuëng jak ngon itangen, dua buleuen barô trok, jeuet cit. Salihah limislihi, ya, layak bagi misalnya seseorang. Tingkatan geutanyoe layak ngon itangen, kana itangen, wajéb jak. Tingkatan geutanyoe ngon Honda, kana Honda, wajéb jak. Tingkatan geutanyoe ngon moto, kana moto, baru wajéb jak. Oleh nyan, tingkatan lom keudeh ngon pesawat, kana pesawat, nyan baru wajéb jak. Berarti teukeudi sidroe ureuëng tingkatan gobnyan ngon moto nyang layak geujak-jak beurangkat ho, nyang na cit Honda gohlom wajéb. Nyang meunan aju wal qas malam yukal. Cara na kendaraan, yang pertama tabloe harga pasaran. Meunyoe dipeumahai, na, tapi dipeumahai karena iteupeue geutanyoe tajak ibadat. Teuntée tabloe keu meunan ureuëng nyang ipeuék yum hana wajéb haji lé, karena na kendaraan tapi meuhai. Atau tasiwa ujrah pih sewa nyang pasaran. Nyoe keusoe geusyarat beuna kendaraan meucéh bagi ureuëng nyang jiôh antara teumpat gobnyan dan Makkah dua marhalah, maka leubeh. Berarti ureuëng nyang teumpat gobnyan di bawah dua marhalah hana geusyarat beuna kendaraan, karena nyan biasa igoe jak ngon tapak. Pulom untuk ibadat. Nyan hék teubacut, tapi alhamdulillah, geutanyoe ka leubeh dua marhalah, geusyarat beuna kendaraan. Nyoe toe ideh, toe di dua marhalah, 95 kilometer, kan ka di bawah, eh? Pulom meunyoe tacok 80 peuet, 82 kilometer, ka di bawah dua marhalah. Hana geusyarat untuk wajéb haji dan umrah beuna kendaraan. Nyoe ka jeuet takheun bandua kan, karena kampung kan haji mantong wajéb, umrah wajéb. Pakon hana geusareh dalam perhitungan rukun Islam, karena beda. Wajéb haji istiqlal, wajéb umrah tab'an. Ureuëng nyang jiôh, fa aksara bunoe. Ureuëng nyang jiôh dua marhalah u ateueh beuna kendaraan, barô wajéb geujak u haji. Boh ék geujak ngon tapak, boh han ék nyang karab reuloh sura. Kon keu ureuëng nyang toe, keu ureuëng jiôh geusyarat beuna kendaraan. Keu ék geujak ngon tapak ngon hana, hana masalah. Adak han ék geujak ngon tapak, wajéb haji, asai kana kendaraan. Karena untuk peubuet rukun-rukun haji hana geusyarat jak ngon tapak. Wukuf cit asai ka trok keunan, taduek siat, nyan taplueng joh laén, hai taplueng. Taminah laén kan plueng. Tawaf kan jeuet deungon digulam jameun lé ureuëng, óh lheueh nyan tandu jinoe ka kursi roda. Nan sisai. Keunan, rab salah surah na. Keu ureuëng nyang jiôh. Jiôh di ateueh dua marhalah, beuna kendaraan barô wajéb haji. Keu ék geujak ngon tapak atawa han ék hana geukalon. Karena tata cara pelaksanaan rukun haji hana musti jak ngon tapak. Lakin yundabu lil qadir alal masyil hajju khurujan min khilafi man aujabahu hina idzin. Tetapi sunat bagi orang yang sanggup di atas jalan kaki berhaji, teuga that sidroe ureuëng, ék geujak ngon tapak, nyan sunat. Geujak ék haji karena keluar daripada khilaf ulama, nyan man bék siman beurangkasoe nyan. Nyang geupeuwajéb ianya ulama akan haji ketika ék jak ngon tapak. Nyan keu ureuëng nyang jiôh. Adapun ureuëng nyang antara gobnyan dan Makkah di bawah dua marhalah, maka jika sanggup di atas berjalan kaki, wajib akannya oleh haji dan tidak diiktibarkan pada haknya akan kendaraan. Meunyoe ureuëng diyueb dua marhalah, hana trok dua marhalah jiôh ngon Makkah, meunyoe ék geujak ngon tapak, wajéb haji. Berarti syarat kendaraan gugur. Hana lé berlaku untuk gobnyan. Dan tidak lazim makanya oleh habu jak ngon punggong, zahfu jak ngon teuôt. Watée ka hék kan, han ék geujak lé ngon tapak geuseuk, hana wajéb. Meunyoe ka han ék lé geujak ngon tapak, nyang ék geuseuk ka jeuet woe. Kiban geuwoe teuma han ék geuwoe, bék woe, ka jeuet hana geujak lé. Nyan kan laén-laén bahasa kan. Meunyoe geuwoe, ho geuwoe lom han ék geujak lé, nyang ék geuseuk. Ham jantrok meunyoe geuwoe, hana wajéb jak haji lé meunyoe ka laén, ka payah seuk atau payah meurangkak, meurangkak droe jak teuôt. Jaroe roh cit. Meunyoe teuôt mantong reubah teuh kan. Lagée ureuëng pingkui, pingkui. Jak seucara pingkui, pingkui peue bahasa Aceh? Nungging. Nyoe aju na baga. Nyan meunyoe ureuëng sanggob jak ngon tapak, jiôh hana trok dua marhalah, hana geusyarat beuna keundaraan, wajéb jak seulama ék jak ngon tapak. Walaupun leumoh ia daripada berjalan kaki atau dihubungi akannya dengan jalan kaki darar yang zahir, mudarat yang lahé. Fakal ba'id, in syarat. Jika leumoh ureuëng nyang diyueb dua marhalah dari berjalan kaki atau dihubung akannya dengan berjalan kaki oleh kemudaratan yang zahir, maka hukumnya saban lagée ureuëng jiôh dari Makkah, geuiktibar beuna keundaraan. Maka disyaratkan pada haknya akan ada kendaraan, ka awai surah lom, ka keuh. Dan jika menghubung akan seseorang dengan naik kendaraan, masyakkah yang berat disyaratkan pada haknya akan ada mahmil. Sidroe ureuëng teumpat gobnyan di bawah dua marhalah. Jeuet takheun di bawah. Kon lagée di bawah nyoe teuh. Hana trok. Sidroe ureuëng teumpat gobnyan hana trok dua marhalah deungon Makkah. Óh lheueh nyan, teukeudi geujak ngon tapak han sanggob. Adakala sanggob, tapi eunteuk teujadi barangkapeue bak rot, reubah geuh, leumoh geuh, nyan huköm lagée ureuëng jiôh dari Makkah. Maka disyaratkan pada haknya akan ada kendaraan. Dan jika menghubung akan seseorang dengan naik kendaraan oleh masyakkah yang berat, disyaratkan pada haknya akan ada mahmil. Kendaraan nyang phon bunoe nyan lagée unta dan kuda, hana sapeue na ateueh rueng jih, langsong duek ateueh rueng. Nyoe bicara inoe, sidroe ureuëng kendaraan ka na, binatang, unta ataupun kuda, tapi han ék geuduek langsong ateueh rueng, beuna kaso, beuna bubông. Nyan mahmil. Neukalon-kalon lah lam Facebook untuk kadang-kadang na sigoe-goe peuleumah unta nyang na bubông, na teumpat duek. Dan cukup gura taduek ateueh nyan, kareuna jih hana ka lagée moto, watée miyueb-miyueb, meunoe-meunoe ureuëng duek, meunoe-meunoe ureuëng duek. Ka lagée nyan. Han jeuet langsong geuduek ateueh rueng binatang. Ya, berarti meunyoe tapeudaleh keu moto, nyang na moto pickup. Ha, ék geuduek, hai moto pickup, moto barang. Tanyoe kareuna hana péng, ék tabloe nyan, nyan kendaraan mewah bagi geutanyoe. Jameun yoh mantong sihat tuboh. Wa hadza fir rajuli. Nyoe keu ureuëng agam, berarti meunyoe ureuëng agam jeuet na mahmil, mahmil hana payah surah lé kan? Lapék punggong lé nyan, peue nan nyan, bubong, bubong dari ija geupeugah. Nan droe peugah, meunyoe na lam nyan eunteuk neubuka-buka, neu-eu di ateueh ureuëng unta, na ureuëng duek, dan na bubong, na lapék punggong, dan geuduek meunan-meunan, nyan keuh mahmil. Adapun ureuëng inong dan ureuëng khunsa, maka disyaratkan pada hak keduanya ada mahmil mutlaqan. Ék geuduek, han ék geuduek beuna ata nyan, nyoe ureuëng inong dan khunsa. Na bintéh lom, dari ija tapi. Hana tu'oh peugah na kayée peuet krek, na bubong nan na bintéh lom dari ija. Ureuëng inong beuna nyan boh ék geujak, boh han ék geujak. Ya, ho, wa illam yatadarrara bir rahilah. Walaupun gobnyan hana trok tingkat meularat geuduek ateueh punggong binatang langsong bunoe. Kendaraan ka na tapi hana mahmil, geusyarat beuna, li'annahu astar lahuma, karena mahmil lebih menutupi bagi ureuëng inong dan khunsa. Nyan eu neuh barang gét, barang gét, talop. Contoh boh giri. Boh giri na dua. Boh giri sayam hana ureuëng salop. Ijih asoe mirah masam, keu seulincah. Boh giri bali mangat mameh, meusalop, kana ata gét. Dan disyaratkan ada syarik lom yang duduk ia pada pihak yang lain karena uzur naik kendaraan satu pihak yang tidak diadatkan baginya akan sesuatu. Nyoe mungkin lagée na tom neu-eu ragam gée. Ragam gée bak honda. Nyan meunyoe sidroe sagai, singét. Hana ngon sidroe teuk. Ha, meunyoe lagée nyan kendaraan, lagée model raga mugée eungkôt, payah beuna sidroe teuk ureuëng duek bak saboh raga teuk. Meuhan meutunggeng rhot. Rupanya model mahmil pun na lagée nyan. Ateueh rueng unta ataupun ateueh rueng guda. Nyan barô wajéb jak wajéb beuna soe dampingi, bék singét. Tapi tapeuduek aneuk batée jeuet cit sang. Han jeuet. Karena watée sakét ingat bak jalan teuk aneuk batée han teupeu treun. Meunyoe ureuëng kan jeuet peugah, nyoe satu, dua, tiga, grob laju, jak treun, jak treun nyoe lé. Nyoe batée ka hana, ka singét keudeh teuk. Dan disyaratkan bahwa layak ia dengannya oleh demikian syarik al-mu'adil yang peutimang raga bunoe, dengan bahwa tidak ada mu'adil itu fasik dan tidak sangat adawa, dan tidak ada dengannya itu penyakit tupak. Nyan, ureuëng duek di sampéng nyoe. Yang pertama, bék pasék. Nyoe ureuëng pernah kerjakan dosa besar atau mengerjakan dosa kecil yang ka meuulang-ulang hana geutaubat. Ka pasék, hana jadeh wajéb-wajéb, hana ngon. Na ngon tapi pasék. Ataupun sangat adawah. Nyang adawah bék silih bermusuh-musuhan bék nyan. Sidroe ureuëng asai seunang geutanyoe susah gobnyan. Óh watée susah geutanyoe seunang gobnyan, nyan hubungan dua adawah. Nyoe beubrat. Nyoe hana that brat lom hana bubu. Jeuet mantong pakék. Nyan bék na peunyakét umpama supak. Kon supak mantong, peunyakét-peunyakét nyang keuji. Budok, siputeuk, budok dan supak. Kemudian meuceukeut keupada beukal. Beukal untuk jak haji, Disyaratkan keadaan barang yang telah disebutkan daripada bekal dan mahmil dan syarik lebih daripada utangnya. Tacok phon ilée, sidroe ureuëng ka beureh dumpeue, tapi na utang. Ka beureh dumpeue ata bunoe, bekal ka na, peureulée ngon dampingi ka na, mahmil ka na, meusangkot deungon masalah utang, hana lom wajéb haji. Walau muajjalan, walaupun gohlom jatuh tempo, 2 thon teuk baru payah bayeue utang nyan, peujanjian ngon ureuëng mutang, hana wajéb haji. Mudah kan? Mudah. Peureulée bék payah jak haji, mutang tu. Mutang. Dan leubeh daripada beulanja ureuëng nyang wajéb geutanggong nafkah seulama pergi dan pulang. Óh watée tanyoe taneuk jak u haji, soe-soe nyang wajéb tanyoe tanggong nafakah? Biasa peurumoh, óh lheueh nyan aneuk, ureuëng syiek, mak dan yah, meunyoe ka wajéb nafakah, na syarat sabab kan, leumoh dan fakir. Na ureuëng syiek mantong ka leumoh, ék geumita beulanja lé dan keuhidupan gobnyan hari-hari fakir, nyan beutrok bak keunan. Nyan mantong peurlu beulanja untuk nafakah ureuëng nyan, hana lom wajéb haji. Tapi nyan kon sabe-sabe, seulama tajak dan tawoe, meunyoe ka lumrah lé 40 uroe. 40 uroe haji, meunyoe umrah 13 uroe. Beu na tinggai nafakah keu ureuëng nyang tanyoe tanggong nafakah. Keumudian, maskanihil laék bih lam yazid ala hajati, beuleubeh daripada teumpat tinggai nyang layak, nyang hana leubeh di ateueh keupeurluan. Beurati meunyoe na rumoh paih lagée layak, nyan hana wajéb peubloe. Dan meunyoe na beulanja laén leubeh daripada nafakah, ka wajéb jak u haji. Na rumoh di ateueh kadar layak. Duek tingkat geutanyoe hana layak rumoh nyan, óh ta-eu ureuëng-ureuëng laén di bawah, nyan wajéb peubloe. Peubloe, bloe laén nyang layak, nyang leubeh meunyoe seb beurangkat haji. Wa an amdin yaliqu bihi. Trok bak beuna lamiet sidroe ureuëng lam keuhidupan gobnyan na lamiet sabe nyang dampingi gobnyan, nyan barô wajéb geujak u haji. Meunyoe gobnyan peureulée lamiet, beuna lamiet nyang layak. Teukeudi lamiet, lamiet Spanyol hana layak, payah bloe, bloe laén. Ya. Dan kait, ya, lamiet nyang layak, nyang peurlu keupada khidmah. Hase meunyoe hana soe bimbing gobnyan watée geujak. Dan wajéb pergunakan harta tijarahnya kepada bekal dan kendaraan dan barang yang sangkut paut ia barang dengan keduanya, zad dan rahilah. Sidroe ureuëng geumeukat. Laén ka beureh mandum, nyang hana lom bekal dan kendaraan, nyang na barang lam keudè, payah peubloe. Kon peubloe meukat, peubloe hana meukat lé. Barang lam keudè meunyoe geupeubloe seb keu bekal dan kendaraan. Laén ka beureh mandum, nyan wajéb peubloe barang lam keudè untuk jak u haji, kareuna barang jeuet tamita, meunyoe rumoh susah. Meunyoe tanoh blang, takalon ilée nanti. Dan hana wajéb akan seseorang menjual alat, alat ngon keureuja. Keureuja gobnyan tukang, meunyoe tukang, peue-peue roh. Mete lé, mete. Ipeugöt rumoh gob kon payah sipat. Ngon lheueh nyan, cangkôi, parang, nyeh, nyeh, pidie, hinyeh, hinyoh, hinyoh. Ha. Nyeh. Sok-sok. Kot sok-sok keu gajoe. Ipidie keu gajoe sok-sok. Kalau grok-grok sok meunan. Meunyoe nyeh, inyoh. Peue lom nyang peureulée? Palée, ya. Palée. Nyan laén ka beureh mandum, nyang hana ngon siwa kendaraan, bekal, nyan na alat pertukangan sidroe tukang, nyan han jeuet peubloe. Hana wajéb peubloe, kon han jeuet. Kitab fakeh, ha, tanyoe ureuëng beuet, na kitab Nihayatud Zain saboh. Saboh teuk uroe. Ayyuhal walad, ngon hei aneuk, ayyuhal walad, hai aneuk lôn, kan nyan. Dumnan Imam Ghazali geupeuleumah até geutanyoe nak tabeuet aneuk geuh, hei. Ya, ayyuhal walad, aneuk lôn bèk teungeut. Nè. Tapi kitab nyoe bèk le nuskhah. Sidroe ureuëng Tuhfah 10 jilid, 10 nuskhah. 100 jilid ka lam mari nan bak ruang tamu. Ha, meuteu'oh na, beutôi, Tuhfah padahai geubloe geupeuduek inan. Huköm cara rhah ék mantong na tu. Nyan jinoe teungku lagèe nyan kan. Dan wajéb di ruang tamu, han dipat laén. Nah, trok ureuëng, mang kitab Tuhfah. Hana, nyan hana seumeubeuet wajéb peubloe. Nyoe fakeh, ureuëng mendalami ilmu fikah, han sép saboh kitab. Dan saboh kitab, saboh nuskhah. Meunyoe le nuskhah wajéb peubloe. Wala bahaim zara'. Leumo meu-ueng. Leumo ngon tameu-ueng. Kon leumo bak jalan. Karena di Aceh, istimewa that ureuëng Aceh, peulara leumo weueh bak jalan. Ha. Makanan, tanaman gob. Oh, ka han lé. Payah peuduek jaroe inoe bèk gadôh. Wa yalzamu, oh, ka lheueh, ya. Wala bahaim zara' au nahwi dzalik. Keubeue tarek ndok. Huh? Keubeue geureubak. Inoe hana lé geureubak. Nyang keulhèe, peue nyang keulhèe ka hana puléh. Nau'ani tujoh. Hai. Istita'ah bunoe tujoh boh pekerjaan. Nyang keulhèe, aman jalan. Baru wajéb jak haji secara istiqlal, beuaman jalan. Jinoe hana aman, karu antara Iran dengan Amerika. Hana wajéb jak. Bèk meunan, karu lam TV, karu lam TikTok nyan. Nyan hana meusangkot ngon geutanyoe. Walau zannan, aman walaupun hana yakin, secara zan hana beurita karu bak jalan ka jeuet. Fi kulli mahallin bihasabi ma yaliqu bihi nafsan wa bud'an wa malan walau yasiran. Pat aman bak tiep-tiep teumpat, deungon seukira-kira barang nyang layak ia aman deungon nyan teumpat. Kondisi teungoh prang, reuda prang bacut ka kira aman. Meunyoe kondisi aman-aman, na karu bacut hana lé aman, nyan surah bihasabi ma yaliqu bihi, aman di segi jiwa. Meunyoe jipoh teuh hana aman, hai poh hana buoh. Itrom-trom mantong dikira aman, nyan surah nafsan. Bud'an. Kiban dong makna bud'an? Peumeurkosaan. Karena na nyang surah bud'an, parot aju keudeh, nyan nyang lôn pike bunoe bèk keunan. Ha? Bud'an hana teupeue makna parot aju, tantang iculek parot teuh. Peumeurkosaan. Harta dicuri, dirampas. Walau yasiran, tentang harta walau sedikit. Dicok harta geutanyoe sidirham mantong, ka hana aman lé, hana wajéb jak. Dan wajéb jak meulalui laôt nyang geutuléh rukubul bahri, kendarai laôt. Han teucok kan? Wajéb jak meulalui laôt jika tertentu akan satu jalan untuk trok keudeh. Nyang na kendaraan meulalui laôt. Hana peugah-peugah droe ka lewat. Ka jeuet nyan dah. Rabi'uha keunoe. Watée teuh, meunyoe cocok, meunyoe ta'yin laôt keu jalan dan biasa seulamat tajak rot laôt, nyan kayét lom. Nyoe asai ureuëng jak, ipôh angén ka lé karam, nyan hana. Maka jika kebiasaan binasa, ka awai surah lom, atau santut dua boh pekerjaan, peue nyan, 50-50, 50% saho aman dan binasa, atau dijahilkan hal, hana jeulaih lom, hana tom ureuëng jak lom, seulamat atau hana seulamat, haruma rukubuhu, hareuem naik laôt. Jeuet meunan tu naik laôt. Haram musafir melalui laut. Wallahu a'lam.